Molweni bantwana bam, kutheni najongeka ingathi nidiniwe namhlanje? Khani ndixelele, bekunjani esikolweni? Ewe mama, kudinekile. Kaloku namhlanje ibilisuku lezemidlalo kwaye nelanga belitshisa ngamandla. Ngaphandle kwaloo nto bekumnandi esikolweni. Kulungile bantwana bam, khululani iimpahla zenu nikhe niphumle. Hayi notshizi, aba bantwana kubalulekile ukuba baqale benze umsebenzi wasekhaya abawunikwe esikolweni. Emva koko bahlambe iihempe zabo zesikolo. Owu hayi mqwathi, uyayibaxa noko. Uyazivela nawe ukuba aba bantwana basuka kwezemidlalo kwaye badiniwe. Akukho ngxaki mama, njengosisi wabo omdala ndizobancedisa kuba kaloku ndim onesikolo apha ekhaya. Kowu, yintoni le uyithethayo Nosiphiwe? Singakusa esikolweni mntanam uphinde uzenze kleva kuthi? Hayi, uyahlekisa. Kaloku wena tata waphela kuphi esikolweni? Into oyaziyo yimfuyo nokulima qha. Kodwa ke ndikuthanda unjalo tata wam kuba ndingaka nje yimisebenzi yakho. Sisi, namhlanje sinikwe umsebenzi wezibalo kwaye siyayazi ukuba zinto zakho ezo. Khuphani iincwadi zenu sitshone khona ukwenzela nizokuphumla.